Blackman sebut mantul. Hey semuanya, balik lagi sama gue Rian, si Silverman, terus berjuang, berusaha, dan tetap ingin menjadi Blackman guys ya. Semoga teman-teman semua yang nonton video ini lebih sering dapat Black Ball, amin. Dan kalian jadi Blackman. Kalau ada jadi Blackman, ajak gue aja. Buat teman-teman semua ya, jangan lupa untuk subscribe channel ini ya, klik jempol ke atas buat video ini. Jangan lupa subscribe, jangan lupa klik notifikasinya juga guys ya. Jangan lupa juga kalian untuk klik lonceng sampai tulisan subscribe, oke? Dan yang nggak mau tinggal giveaway akun, kalian bisa follow Instagram gue @riantaka, tuh ada di bawah, tuh ada di layar juga guys ya. Jangan lupa juga kalau kalian pengen beli akun PES, kalian bisa chat gue via WhatsApp, nomor WhatsApp gue di bawah. Sekarang gue mau mengucapkan juga ya, selamat tahun baru buat kalian semua. Selamat tahun baru 2019 guys ya. Semoga di tahun ini kita menjadi lebih baik dan gue bisa menjadi Blackman di tahun ini, amin. Oke? Ya sekarang ini ada akun yang tidak berfaedah lagi guys ya. Mungkin nanti kita pakai dua akun. Di sini ada 1500 koin guys ya. Nah, sekarang kita langsung babat koinnya di akun ini guys ya. Dan di sini ini adalah part ke berapa guys? Ini 4 atau 3 gitu. Part keempat atau 3 gitu guys ya di box drop player to watch ini guys ya. Dan kita langsung aja 250 koin di sini guys. Kita langsung menggunakan ilmu yang kita tunggu-tunggu, yaitu habis 13, 16, 19, kemudian kita coba sekarang 21 detik kali guys ya. 21 detik, semoga greget-greget asik, greget ahoy, semoga membuat Silverman bahagia. Semoga bisa membuat Silverman menjadi Blackman di PES 2019 ini guys ya. Semoga bisa menjadi Blackman gue di tahun 2019 ini, amin. 20 detik, ayo hitam. Aduh, goldball bro, aduh. Kenapa harus seperti ini sih? Aduh, saya ini ingin menjadi Blackman cuy. Lu gak pernah ngerti gua apa cuy? Aduh, mabok bener guys ya. Konami tuh ngaco gitu, ordanta gitu Konami guys. Langsung kita babat Silverman, siapapun dia kita rilis. Tidak peduli mau bagus mau jelek, kalau dilihat sama Silverman langsung dibabat ya. Tadi gua mau 21 detik guys ya, cuma kepencet 20. Jadinya 20 detik dah. Aduh. Ya nggak apa-apa guys, nggak apa-apa. Habis ini kita 21. Kali kalau 21 kita dapat black ball gitu guys. Mantap betul. Oke guys ya. Lanjut lagi di sini 250 koin. Kalau ampe gue dapat silver ball lagi, gue minta tolong sama Bang Maeli, preman terkuat di bumi. Bukan kaleng-kaleng. Kalau kaleng-kaleng bukan Bang Mael ya. Bukan kaleng-kaleng kalau Bang Maeli itu guys ya. Mantul pokoknya, dia sekali kepret orang langsung dah bibirnya jontor kayak manyun gitu guys ya. Bibirnya manyun udah kayak digigit tahun 1000 biji. Pelepak mampus. Jangan konyol-konyol lu, makanya lu jangan ampe silver ball datang ya. Kalau ampe lu silver ball datang, lu dikepret. Awas lu. Ayo, kasih gua hitam, black ball. Mana hitam? Gua ball mulu, aduh. Hancur lu. Apakah ada silver ball? Ya, baba ngapain di silver ball jumping? Aduh. Gua gedek banget guys ya. Bisa nggak sih silver ball tuh hilang dalam hidup gua gitu? Gua tiap dapat gold ball, dapat black ball, kalau gua geser sedikit aja di paling ujung ada aja silver ball. Bingung gua. Baba, lu ngerti nggak sih? Gua tuh minta black ball ya. Gua pengen jadi Blackman, baba. Konyol amat lu, ngeselin lu, bener-bener ngaco. Aduh. Kenapa sih kita dapatnya yang apes terus guys? Apes mulu. Mungkin kita belum nyanyi lagu kebangsaan Silverman guys ya. Kita akan menyanyikan lagu kebangsaan Silverman yang ke-6 guys ya. Black ball mana? Di mana? Di Goa. Oke, black ball di Goa bro. Semoga black ball yang di Goa dibantu sama gold ball sama silver ball lepasin rantai ya. Karena black ball dirantai sama Konami di Goa. Tangannya dirantai, kaki dirantai, biar gak ketemu gua gitu. Pelit banget Konami emang. Hitam bro, hitam. Yes, black ball. Luar biasa bro. Mantap betul. Langsung dapat Sane. Mantul lah. Gini dong bro. Bamba. Tadi baba, sekarang bamba. Mbak sekarang mah. Aduh. Tapi tetap aja kesel gua. Kenapa? Silver ball itu selalu datang menghampiri gua, selalu membayang-bayangi gua gitu. Udah kayak setan dia membayang-bayangi. Aduh. Kenapa sih silver ball kenapa harus datang? Aduh. Tapi nggak apa-apa lah, dapat Sane lumayan daripada manyun. Daripada lu manyun mendingan lu senyum guys. Oke lah, lumayan guys ya. Sekarang kita langsung aja lagi guys ya, 820 koin. Langsung continue lagi. Iya. Kita kepencet. Lupa saya guys ya, lupa reset tadi guys. Oke, nggak apa-apa. Sekarang kita nyanyi lagu kebangsaan Silverman keempat. Konami, baik hati sekali. Mengapa begini? Ini harus black ball lagi. Teteo. Lagu kebangsaan keempat guys ya, itu sama ketiga. Ayo hitam.
Mabok lu bener, silver ball mulai hancur kok. Makan tuh silver ball ya. Lu ke pasar sono beli plastik lu ya, beli plastik jadi beli cabe seplastik. Lu makan tuh cabe, biarin aja bibir lu kepedesan keluar api. Lagian konyol sih guys ya. Udah tuh saya itu pengen di black ball gitu guys ya. Black ball abis dapet sana, kemudian black ball terus gitu. Gue seneng kalau black ball terus, gergit asik, gergit ahoy, gergit membahagiakan hati gitu guys. Nah kalau seperti itu gergit membuat hati gue tuh kayak dicocok-cocok gitu, udah kayak ditajong-tajong gitu, pedih gitu, udah kayak dikremes-kremes ayam kremes hati gue. Baru satu guys kita dapat gergit ahoy, gergit asiknya guys ya, baru si Sane doang gitu guys ya. Gue berharap dapat gergit asik, gergit ahoy lagi yang petir, kalau bisa petir ya, petir, gue minta petir ya. Gue mau nyanyi dulu lagu kebangsaan tadi keempat udah, kelima udah, keenam udah, ke satu. Yo ayo. Ayo, ini harus dapat black ball, titik. Black ball lagi, black ball terus. Makan cabai pakai sambal, sama aja dari cabai juga konyol. Apakah ada gold ball? Apakah ada silver ball? Ada aja lagi. Aduh, kok babak mulu sih? Tadi babak, sebelumnya bamba, setelahnya lagi babak mulu gue dapet. Ada apa dengan baba? Aduh. Langsung kita babat, kita rilis tanpa pandang bulu. Mau dia keren silver ball, mau dia mantep, tetap dirilis sama silver ball ya. Sama silverman pasti silver ball dibabat guys, tanpa pandang bulu guys ya. Langsung kita continue lagi bro. Bro ya. Di sini langsung kita berapa detik ya guys ya? 21 detik lagi guys ya. Semoga tadi dapat Sane, sekarang dapatnya petir gitu. Semoga petir ya, terserah lu mau ngasih si R7, Messi, Neymar. Siapa lagi sih? Salah, ada siapa lagi sini? Siapa lagi di sini petirnya? Lupa gua box draw ini. Pokoknya semoga aja black ball lah, intinya black ball. Ayo, makan cabe. Black ball enggak lu? Kok gua lagi black ball dilewatin konyol, Bang. Siap. Ini namanya Bang Siat, bener-bener Bang Siat. Aduh, mabok lo bener. Gue rilis, gue babat lo. Sedih gue guys, aduh, betapa malang nasibku jadi silverman, dapat silver ball terus. Sekarang kita beralih ke akun selanjutnya guys. Oke bro, ini yang selanjutnya nih bro. Oke, sekarang semoga di sini dapat black ball, titik. Mau gua black ball ya. Tadi kita baru dapat siapa sih? Sane guys ya. Sekarang semoga dapat petir lah gitu cuy. Konami tolonglah Konami. Please lah Konami, kasih saya black ball yang petir Konami, yang petir membahana gitu Konami ya. Oke, Konami tolong gitu, kasihnya hitam. Gue pengen jadi Blackman itu yang gue nanti gitu. Semoga di tahun 2019 ini kita bisa jadi Blackman guys ya. Amin. Semoga Rian Taka, kakek Nedi di tahun 2019 ini jadi Blackman. Amin gitu. Kalian amin juga bro, biar gue jadi Blackman. Ayo, hitam lagi bro. Hitam. Makan cabe pakai sambal. Konyol bener. Muka lu biasanya lu kayak mukanya kesel banget lu ha. Ini juga nih dua nih silver ball mau ngeliatin gue, udah kayak mau makan gue ini. Udah kayak mau memangsa gue lu. Konyol bet lu. Lu silver ball ngapain kayak gitu ngeliatin gue? Pasti gue rilis lu. Gue babat pasti tanpa pandang bulu. Ngapain lu ngeliatin gue kayak gitu? Konyol bener lu. Oke guys, lanjut lagi bro. Lanjut. 250 koin. Kita habisin koinnya pokoknya guys ya. Koin dan GP di akun-akun gue kita akan habiskan guys ya. Berapa sih akun Bang Rian Taka tuh, berapa banyak? Ada ratusan akun gue, udah sering gue bilang dari zamannya channel Rian Taka sampai sekarang. Akun itu ada ratusan guys ya, udah dibagi-bagi. Ada yang untuk giveaway, ada yang untuk di roll, ada yang untuk dijual, ada yang untuk macam-macam. Ada giveaway utama, giveaway rebutan, banyak gitu. Hitam. Tadi ada 3 berjejer dilewatin, konyol bener, ketawa-tawa lagi. Ancur ya. Black ball 3 biji berjejer berhenti kayak di yang pinggir kiri, di yang tengah kayak di kanannya. Ini teh dilewatin, dapatnya silver ball semua. Kampret ya, namanya tuh kampret gitu. Rilis lah langsung dibabat gitu. Gua rilis lu, mampu lu. Gua tahu lu bagus tadi ya.
bagus gitu, tetap aja gua rilis, bodoh amat, nggak peduli gua. Konyol lagi anu Silver Ball, ngapain kayak gitu. Aduh, sekali lagi gua kayak gitu, gua minta tolong sama Mak Betty, biarin aja dimarahin Mak Betty, lu bisa kejang-kejang lu, bener kayak paranoid lu, udah kayak diliatin setan lu, biarin lu, udah kayak ngeliat jurik lu. Gua aja nggak berani sama Mak Betty. Lu sendiri datang bertigaan, ngapain itu Silver Ball bertigaan di situ, ha? Sekali lagi gua kayak gitu, awas bener lu ya, dimarahin Mak Betty lu. Gua minta tolong Mak Betty untuk marahin lu, biarin lu, bisa kejang-kejang lu ya. Kesel banget gue ini guys ya. Masa nggak dapat black ball salah satu acan, sekali ngeroll ada 3, masa silver ball semua? Pikirannya tuh di mana gitu? Coba saja bayangkan seperti itu, sedih gitu Silverman. Ha, petir luar biasa, petir bro, luar biasa, mantul, mantap betul. Ini yang disebut mantul. Hazard, teteretet, gereget asik, gereget ahoy, gereget asik, gereget ahoy. Mantul lah, mantap betul. Ya iyalah, pala lo aja nggak mantap. Di sini Minang kocak mau lu. Asik guys kalau kayak gini guys ya. Mantap sekali, mantap. Oke ya, keren guys ya. Sekarang kita langsung lagi. Keren guys, 21 detik ternyata menunjukkan kekuatannya gitu, menunjukkan kehebatannya gitu, 21 detik. Oke lah. Sekarang kita nyanyi lagu kebangsaan Silverman yang terlaris, terkece, termantul, terkeren di dunia. Yang ketiga, cincang wala wala beng beng, cincang wala wala beng beng, prepet. Cincang wala wala beng beng, cincang wala wala beng beng. Ha. Hitam lagi. Kenapa nggak hitam? Harus gobol gitu. Apakah ada silver ball-nya? Ya, ada aja gitu. Aduh, kenapa sih silver ball selalu ada dalam hidup gua? Nyempil aja. Di ujung tuh pasti ada silver ball. Emosi gua, kesal. Gimana nggak kesal? Kalau gini tuh kesal, bawahnya tuh kesal, emosi gitu. Lanjut lagi guys. Semoga ini hitam lagi. Kalau bisa petir lagi. Kalau bisa hitam lagi. Kalau bisa petir. Hitam petir. Rian akan jadi Blackman. Amin. Semoga 2019 gua jadi Blackman. Ayo, gua seneng nih kalau kayak gini nih. Udah dapat petir, semoga dapat black ball lagi. Ayo, black ball lagi enggak? Kok enggak sih? Kenapa harus silver ball ya hari ini? Gue benci kayak gini. Ini ya, lu bertigaan lu jangan pada kabur lu ya. Lu berbaris yang rapi di lapangan. Cepetan lari ke lapangan, lari sana ke lapangan. Jangan kabur lu, jangan lewatin gerbang lu ya, konyol lu ya. Lu berbaris yang rapi. Mak Betty minta tolong gua Mak Betty untuk marah-marahin lu pada. Mampus lu di mana Mak Betty lu ya. Syukurin lu kejang-kejang lu ya. Ketakutan kan lu, udah kayak ngeliat setan lu ya. Gue aja nggak berani kalau Mak Betty marah kabur gua. Nggak berani gua. Mampus lu dimarahin lu, Aduh, konyol sekali kau. Datang lagi. Silver ball udah sering dibilangin jangan datang lagi. Syukurin lu. Oke. Lanjut lagi. Kita 21 detik lagi dan sekarang kita menyanyikan lagu kebangsaan keberapa yang belum? Yang kedua guys ya. Yo ayo. Kita bisa jadi Blackman. Semoga di 2019 ini gue jadi Blackman. Hell, hitam lagi bro. Ya, mana silver ball bro. Aduh, betapa malang nasibku jadi Silverman, dapat silver ball terus. Sekarang kita masukin hazardnya guys ya, yang tadi kita dapatkan ke squad ini. Squad ini isinya siapa aja ya? Gua aja belum tahu nih guys. Gua belum ngecek nih guys ya. Tadi gua nggak lihat di list nih squadnya ada siapa aja di akun ini ya. Kita cek coba squad di akun ini ada siapa saja. Apakah ada yang bagus? Tidak. Kita langsung ke squad manajemen di sini guys. Kita lihat di sini ada siapa sih? Oh, ternyata ada banyak juga black ball-nya ya. Di sini ada Hazard. Mantul, mantap betul. Ada juga di sini. Wah, gua klik dulu guys. Ada juga di sini lu di sini ini. Kok nggak masuk? Sini. Terus ada juga RWF, ada nggak RWF? One Mata RMF. Nggak apa-apa lah, gua jadi RWF aja lah. Nggak apa-apa lah. Ya dulunya One Mata kan black ball ya, biar seneng aja. Lumayan dah ya. Lumayan juga nih akunnya guys ya. Oke, itu dulu guys untuk video kali ini. Thanks for watching and see you next time. Bye.